Dysgu darllen. Hawl sylfaenol I bob plentyn heddi. Ond am ganrifoedd, roedd darllen yn fraint I blant yr uchelwyr yn unig. Mae gan Gymru lle arbennig yn yr ymdrech I newid hynny. Richard Parks ydw I, nes I chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges I anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol naeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu I siarad Cymraeg. Braint ac antur, mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio yn hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr newidiodd Gymru. Weithiau, mae un ffrind yn gallu gwneud byd o wahaniaeth. Pwy oedd Bridget Bevan? Oedd Bridget Bevan yn helpu I Ysgolion Cylchynol I Gymraeg. Very cool, gwych. Oedd hi wedi gadael 10,000 punt mewn y rhywychus. Heddiw, dwi yn ysgol Penboer gyda'r plant yn dysgu am Bridget Bevan. 300 mlynedd yn ôl, hi naeth noddi'r Ysgolion Cylchynol, ymgyrch I ddysgu darllen I blant Cymru, ac i'w reni nhw hefyd. Naeth I benderfynu noddi ei ffrind Griffith Jones mwyn creu ysgol arbrofol ym Mhentref Llanddowror. Y freuddwyd oedd dysgu'r bobl I ddarllen y Beibl. Yn y Gymraeg, wrth gwrs, achos prin iawn oedden nhw'n deall Saesneg. O'r dechrau bach hwn, tyfodd mudiad oedd yn chwyldro yng nghefn gwlad Cymru. Mudiad yr Ysgolion Cylchynol. Roedd yr ysgol yn aros mewn un pentre am 3 mis, cyn symud I gylch arall, a dysgu'r plant a'r oedolion yno. Cylch ar ôl cylch nes bod y wlad I gyd yn gallu darllen. Roedd Bridget Bevan a Griffith Jones yn trefnu'r ysgolion yn y gaeaf gan amlar pan oedd llai o waith i'w wneud yn y caeau. Yn ystod y dydd ac yn ystod y nos, fel bod pawb yn gallu mynychu. Roedd yn llwyddiant ysgubol. Mewn ychydig flynyddoedd, 6,000 o ysgolion a 300,000 yn dysgu I ddarllen. Hanner poblogaeth Cymru. Roedd mwy o bobl ddosbarth gweithio yng Nghymru yn gallu darllen nag unrhyw ardal tebyg arall yn y byd. Roedd addysg yn rym fel mae addysg yn rym hyd heddiw. Ond fi'n hoffi dysgu am beth hi oherwydd mae hi wedi gael anghofio mewn amser. A mae fe'n bwysig I gofio. Roddodd Madam Bevan lawer o'i harian i'r ysgolion, yn cadw'r prosiect yn fyw pan farwodd Griffith Jones. Ar y 10fed ar 20 o fis Hydref, 1698, cafodd fabi ei bedyddio yn Newid gyda'r enw Bridget. Byddai'r babi fach hwnnw yn newid Cymru am byth.